Brazzaville. Les rues étroites, les trottoirs craquelés, les maisons en tôle s'entassaient comme des souvenirs oubliés. La chaleur collait à la peau, et le vent portait les cris des vendeurs ambulants et les rires des enfants qui jouaient avec des bouts de ballon ou des morceaux de bois. C'est ici que grandissait Nico, un garçon maigre, aux yeux curieux, mais déjà marqué par la vie. Il n'avait rien, pas de maison en dur, pas de vêtements neufs, pas de jouets. Sa maison était une simple case en tôle, avec un toit percé par la pluie. Son lit n'était qu'un vieux matelas posé à même le sol. Mais malgré ce manque, il avait quelque chose de précieux, des mots. Dès qu'il pouvait, il s'isolait dans un coin de sa chambre, un cahier à la main, le stylo griffant le papier avec frénésie. Chaque mot était une échappatoire à la réalité, chaque phrase une bouée dans une mer de pauvreté et de désespoir. Il écrivait sur tout ce qu'il voyait, les disputes dans la rue, les regards tristes de sa mère, les enfants vendant des fruits pour quelques centimes. La rue m'a tout appris, et le monde ne m'a jamais rien donné. Ces mots, il les répétait en silence, comme un mantra, pour se protéger de la dureté de son quotidien. Parfois, il s'arrêtait, regardait par la fenêtre et voyait les lumières des boutiques et des immeubles plus riches de la ville, et il se disait que ce monde n'était pas fait pour lui. Pourtant, il rêvait. Il rêvait que ses mots puissent voyager, que sa voix puisse être entendue, que sa souffrance devienne quelque chose de beau. Ses journées étaient rudes. Il courait dans les rues pour aider sa mère, ramassait des bouts de bois pour cuisiner, ou vendait quelques fruits pour quelques centimes. Mais dès que la nuit tombait et que la lumière des lampadaires tremblotants éclairait sa petite chambre, Nico redevenait un roi dans son univers de papier et d'encre. Il n'avait pas d'amis proches qui comprennent son monde. Ses camarades jouaient au football, rêvaient d'un emploi stable ou d'une vie confortable, mais lui, il rêvait de mots, de rythme, de musique. Chaque rime qu'il écrivait était un cri silencieux, une façon de dire « je suis ici, je compte, je suis vivant ». Et parfois, dans le noir, il chantait seul, sa voix résonnant entre les murs de tôle. Il ne pensait pas à la gloire, ni à l'argent, ni aux applaudissements. Il faisait ça pour s'abriter du monde, pour se protéger de sa réalité trop dure. Les mots étaient sa seule arme, sa seule échappatoire. J'ai fait ça pour m'abriter, pas pour la célébrité. Cette phrase, il la répétait souvent, sans savoir qu'un jour, elle deviendrait prophétique. Car ce garçon pauvre, solitaire, qui écrivait dans l'ombre, allait bientôt croiser le chemin du rap, et découvrir que la lumière de la scène pouvait être une prison dorée. La première fois que Nico posa le pied sur une scène, il n'y avait pas de projecteurs immenses ni de foule en délire. Juste un petit club à Brazzaville, quelques dizaines de personnes, un DJ fatigué qui ne croyait pas vraiment à ce garçon maigre aux habits usés. L'endroit sentait la sueur et le vieux bois, et les lampes suspendues tremblaient comme si elles savaient ce qui allait se passer. Nico sentait son cœur battre à tout rompre. Chaque pas sur le sol grinçant résonnait dans sa poitrine comme un avertissement « Est-ce que tu es prêt ?» Il se souvenait de ses nuits à écrire seul, de ses cahiers griffonnés, de ses mots jetés dans le noir pour se protéger d'un monde qui ne lui offrait rien. Lorsqu'il prit le micro pour la première fois, ses mains tremblaient. La foule ne savait pas encore qu'elle allait entendre quelque chose de brut, de réel, de vivant. Nico inspira profondément et laissa sortir sa voix, une voix tremblante mais déterminée. Les premières rimes furent hésitantes, mais chaque mot portait toute sa vie, toute sa douleur, toute sa vérité. La rue m'a façonné, mes cicatrices sont mes rimes. Je ne cherche pas la célébrité, je cherche à m'abriter. Au début, certains spectateurs riaient, pensant que ce garçon n'avait rien à offrir. Puis, d'autres commencèrent à hocher la tête, à se balancer au rythme de ses mots. Quelques voix se joignirent, quelques mains frappèrent le rythme, et l'instant devint magique. Nico sentit quelque chose qu'il n'avait jamais ressenti auparavant. Le pouvoir de ses mots, le pouvoir d'être entendu. Ce premier succès ne fut pas immédiat, mais il alluma une flamme. Les maisons de disques commencèrent à le remarquer. On lui proposa des contrats, des enregistrements, des petites émissions à la télévision. Pour la première fois, Nico sentit que sa vie pouvait changer, que ses mots pouvaient devenir une arme, un refuge, et peut-être un chemin vers la liberté. Mais il y avait déjà un avertissement invisible. Avec chaque opportunité venait une contrainte. Chaque contrat était une corde, chaque interview une chaîne, chaque scène une cellule dorée. Il le sentit au fond de lui, avant même que la célébrité ne le touche vraiment. En réalité, la célébrité est une prison dorée. On t'offre tout, mais tu ne peux plus respirer. Malgré tout, il accepta. Il se répétait que la musique n'était pas pour la célébrité, que ses mots étaient son abri. Et il avait raison, mais il ignorait que cet abri allait se transformer en cage, que chaque applaudissement allait l'enfermer un peu plus. Le petit club de Brazzaville, ses premiers applaudissements timides, son micro bricolé, tout cela semblait si simple à ce moment-là.
Mais c'était le début d'un voyage où chaque pas en avant allait le rapprocher d'une lumière qui brûlait autant qu'elle éclairait. Nico venait de découvrir le rap, et il ne savait pas encore que la célébrité allait devenir sa plus grande prison. Les années passèrent, et Nico monta rapidement au sommet du rap africain. Les hits s'enchaînaient, les clips explosaient sur toutes les plateformes, et son nom devenait synonyme de succès et d'argent. Les voitures de luxe, les hôtels 5 étoiles, les voyages à l'étranger, tout ce que son jeune lui rêvait, il l'avait maintenant. Mais chaque succès avait un prix. Chaque note écrite, chaque concert donné, chaque interview était un rappel de la cage dorée dans laquelle il vivait. Nico le savait, mais il continuait à avancer, comme un funambule sur un fil fragile. Tu as tout, mais tu es désormais limité au temps. Ces paroles résonnaient comme un avertissement qu'il répétait en silence, seul dans sa chambre d'hôtel luxueuse. Les murs dorés, les lumières parfaites, les tapis épais, tout cela semblait beau, mais tout cela l'étouffait. La liberté qu'il croyait trouver dans la musique s'était transformée en chaîne dorée. Les médias le scrutaient. Chaque mouvement, chaque mot, chaque tenue était analysé, critiqué. Les fans exigeaient de lui un Nico idéalisé, fort, invincible. Mais dans ses yeux, il y avait la fatigue, la solitude et la peur. La célébrité n'était pas un rêve, c'était une prison où l'on ne pouvait pas respirer. Ses textes devinrent sombres, introspectifs, presque prophétiques. J'ai le monde mais je me perds, le mauvais côté du pacte me suit partout. Il sentait ses amis d'avant s'éloigner, certains jaloux, d'autres incapables de comprendre sa nouvelle vie. Les relations amoureuses étaient superficielles, parfois utilitaires. Les contrats et les obligations le retenaient comme des chaînes invisibles. Chaque applaudissement à un concert lui rappelait qu'il n'était plus libre, qu'il appartenait à un monde qu'il avait fabriqué, mais qu'il ne comprenait pas. La nuit était son seul moment de répit, mais même là, il ne pouvait pas fuir. Les pensées tournaient en boucle, la solitude, la peur, la culpabilité, et cette question, ai-je choisi cette vie, ou est-ce celle qui m'a choisi? J'ai fait ça pour m'abriter, pas pour être un roi d'or effrayé. Mais même l'écriture ne suffisait plus. Le luxe ne comblait pas le vide. L'adrénaline des concerts, l'amour des fans, les billets verts, les trophées, rien ne pouvait apaiser l'homme fatigué derrière l'image du rappeur. La célébrité était devenue un piège. Il avait tout, mais il avait perdu ce qui comptait vraiment, la paix intérieure. Plus Nico gagnait en succès, plus le vide grandissait à l'intérieur de lui. Les amis d'enfance étaient devenus des étrangers. Les relations amoureuses se transformaient en calcul et apparence. Chaque concert, chaque interview, chaque apparition publique le rappelait à sa cage dorée. Ses textes devinrent plus sombres. Le mauvais côté du pacte me suit partout. J'ai tout, mais je me perds. Il voyait l'argent, la reconnaissance, les billets verts et les applaudissements, mais derrière tout cela, il ne respirait plus. Chaque sourire qu'il affichait sur scène était un masque. Derrière le micro, derrière les caméras, derrière la musique, il était seul. Les nuits étaient ses pires ennemis. Dans les hôtels luxueux, entouré de tout ce que l'argent pouvait acheter, Nico repensait à sa vie dans la rue, à ses cahiers griffonnés, à cette liberté qu'il avait autrefois ressentie. La célébrité était une prison, et il en connaissait maintenant chaque barre. J'ai fait ça pour m'abriter, pas pour la célébrité, mais la prison dorée m'a tout pris. À l'approche de 2025, Nico se sentait de plus en plus étouffé. La pression des fans, des maisons de disques, des réseaux sociaux, et des médias formaient un mur invisible autour de lui. Les nuits blanches étaient devenues fréquentes. Ses pensées tournaient en boucle, regrets, solitude, peur, remords. Il continuait à écrire, mais ses textes reflétaient la fatalité et la désillusion. J'ai tout, mais la liberté est partie. Je respire, mais je suffoque. Ses proches remarquèrent son changement. Les amis véritables tentaient de l'atteindre, mais Nico les repoussait. La célébrité était devenue une cage dorée qu'il ne pouvait ni ouvrir ni briser. Chaque applaudissement était une chaîne, chaque photo un rappel qu'il appartenait désormais à ce monde qu'il avait autrefois rêvé de conquérir. Ses paroles en interview et sur ses morceaux reflétaient ce combat intérieur. J'ai fait ça pour m'abriter, pas pour devenir un roi d'or effrayé. Le 17 juin 2025, le monde apprit la disparition de Nico. Une nouvelle qui frappa le continent. Les fans refusèrent d'y croire, pleurèrent ses chansons une dernière fois, et ses paroles prirent un sens nouveau, presque prophétique. Dans ses dernières notes posthumes, il révélait son désespoir. La célébrité est belle à regarder, mais elle étouffe l'âme. J'ai tout eu, mais je n'ai jamais eu la paix. Le jeune garçon qui écrivait dans une chambre sombre, le rappeur qui enflammait les scènes africaines, l'homme emprisonné dans sa gloire, tous étaient réunis dans cette tragédie. La gloire n'avait pas sauvé Nico.
Elle l'avait enfermé. Dans les rues de Brazzaville, dans les studios et les écouteurs des fans, le nom Nico devint un symbole. La lumière et l'ombre, le succès et la solitude, la liberté et la prison dorée de la célébrité. Ses chansons continuent de résonner aujourd'hui, rappelant au monde que la gloire n'est pas toujours un rêve, mais parfois une cage invisible, dorée et fatale. Date de sa mort, 17 juin 2025. Repose en paix Nico.